Dieu. Hélas, je n'étais pas fait pour cette haine et pour ce mépris plus fort que moi que j'ai. Mais pourquoi m'avoir fait cet agneau sans laine? Et pourquoi m'avoir fait ce cœur outragé? Je tenais pour plaire à toute âme un peu fière, sorte d'homme en rêve et capable du mieux, parfois tout sourire et parfois tout prière, et toujours des cieux attendris dans les yeux, toujours la bonté des caresses sincères, en dépit de tout et quoi qu'il y parût, toujours la pudeur des hontes nécessaires, dans l'argent brutal et les stupeurs du rut, toujours le pardon, toujours le sacrifice. J'eus plus d'un des torts, mais j'avais tous les soins. Votre mère était tendrement ma complice, qui voyait mes torts et mes soins, elle, au moins. Elle m'aimait pas que par vous je souffrisse. Elle est morte et j'ai prié sur son tombeau. Mais je doute fort qu'elle approuve et bénisse la chose actuelle et trouve cela beau. Et j'ai peur aussi, nous l'enterre, de croire que le pauvre enfant, votre fils et le mien, ne vénérera pas trop votre mémoire, ou vous sans égard pour le mien et le tien. Je n'étais pas fait pour dire de ces choses, moi dont la parole exhalait autrefois, inépita l'âme en des apothéoses, ce chant du matin augmentait votre voix. Putain, je suis né pour plaire aux nobles âmes, pour les consoler un peu dans mon impur. Cimier d'or, chanteur et tunique de flamme, moi le chevalier qui saigne sur azur. Moi qui dois mourir d'une mort douce et chaste, dont le cygne et l'aigle encore sont ronds jaloux, dans l'honneur, vainqueur malgré ce vœu néfaste, dans la gloire aussi des illustres époux.